zoo na cov phooj ywg sawv daws. No peb kuj tuaj ua teb ua qha no na, nram qab tuaj ua qha no. Kuj tuaj ua teb hnub no tav su thiab tshav kub kawg ces peb los so noj su, ces los hau ib qho zaub tsawg rau peb noj xwb na. Npaj tau cov zaub no ces tuaj hau cov zaub no, zaub tsawg rau peb noj xwb os. Cov no ces yog zaub txho zaub ntsuag ntoo na. Nqa tuaj hau zaub tsawg rau peb ntsw kua txob noj. Ua kheev tsis mus hlawv teb lawm. Txiv yam hlawv nrad, koj pom txiv hlawv nrad. Tab sis txiv muab xua rau tej hauv paus cav tsis mam hlawv a. Kub tiag tiag yom. Kub tiag tiag na. Muaj los ntxim, saib puas ntxim qab. Ntxim qab kawg nkaus yom. Muab tsaws, peb coj pes noj ntsw kua txob. Hnub no koj ntsia, zeb nkawd tuaj nkawd tseem yuav tau lub poom pa tuaj peb noj. No ces tsis muaj dab tsi ua su ces npaj ob pom ob lub kaum poom ntses, muab nchuav rau ob lub tais, muab nchuav rau ob lub phaj. Tsis muaj kua txob nyoos li. Ua tsob tim pas txij ne. Kuv tas txiv tsawb mas siav tiag tiag, thaum lwm na. Ntxim koj nqa txiv tsawb tuaj, kuv twb nqa lawv ib kuam tuaj, phaub cov niag twb yog thiab sav. Tuaj nrog kuv noj. Yog mas, cov nram qab, cov nram qab puag nram lub ntsis hauv paus puag nram ub mas. Zeb, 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 Zeb sab. Peb tuaj teb ces Zeb tuaj nrog peb ua teb tas li. Nchuav dej rau ntawd cas nws lub ntawd. Qhaib kuv, muab qhaib cov qhaib kuv. Ua, cas kub los. Tsis qab. Txhob pov tseg na, tso koj peb rau mov noj. Nim yau ntshaw tsis tag, ntshaw lub kav poom coj ploov mov noj. Tseem me nyuam yau tseg no loj no thiaj tseem noj. Yuav tau tus ncej puab qaib, ncej puab os, qaib ncej puab os. Wb tias yuav poom pas tuaj peb noj ces tsam phaub ho tsis noj ces yuav qhov nqaij ko phaub noj. Tab sis muab dua rau koj phaub noj tsis tag. Muab dua rau hauv ko noj li cas los noj. Txiv, noj mov. Tus tus mov laib hais. Tus zaub no haib rau ntxias. Hais Zeb tom ko los peb noj mov. Zaub no ntev rau. Nyab ces nyab hau zaub ko, nyab cov zaub. Nyab cov zaub, nyab Hmoob Lauj. Lub txij muab lub hnab yees ntawm nyab kheem dua kiag es muab pua kiag ces rau hauv hnab yees. Yog rau lawv hauv tais ces nyob nws hauv tais. Rau tais sis muab lub hnab yees pua hauv qab mas txawb tais saum toj rau. Ib pliag zaub los av tej los thiaj tsis los hauv. Dua kiag. Nyob hauv kawm. Nws ntxi yog kua txob qhuav na. Nqa tau peeb no tuaj hab, kuv thaib nqa ntsev. Muab peeb no nchuav rau mas thiaj zoo ntsw kua txob na. Los lawm, los peb noj mov ke. Muab ko rau tais kua tsuag tsuag peb haus yom. Mov cov phooj ywg sawv daws, zoo zoo na. Wb tuaj txog nram kev na, wb twb maj maj tab sis mas wb txog nram, yuav luag txog tom xeeb fais fab lawm lub tsev liaj, ntawm ko toj lawm na. Wb tuaj txog tod nws niag tsheb tuag, nws tias nws lav wb ces nws tias no, wb xav tias hais dab tsi na, tsheb roj tag, yog kuv tsheb roj tag, qhov nqus neb rho roj. Es Toov Laj los, peb thauj Toov Laj los, nqus neb lub tsheb rho roj rau es kuv tsheb roj tag, nyiam laib muaj nyiaj, kuj sab nyiaj, kuj sab muab nws cov roj tsheb nqus tag. Ces thiaj li ntawm tsheb ces tus ntawd xyov kuv ntsia ntsia xyov yog leej twg txawv txawv khwv khwv niag niam tub kuv twb kheev pom ne, khwv khwv niam tsia ntawd tsis yog tias niag tub ho, kuv ho nug nws tias koj puas yog es no Tooj Txhim niag tub a? Aw, yog kawg mas. Tooj Txhim tus tub ntxawg a. Tus ntawd yog lub npe hu cas no? Tsis qab tes no, tsis tso ntses los. Caij lub tsheb nkaus lawv lub hnub ib loj thiab tas na lawm. Caij tsheb ntawm no thauj ib hnab ntawm caj dab, thauj ib hnab ntawm pob tw. Ib tiam muaj roj ntau li mas tab sis mas ua lam nqus qhov kom nqus ib nta pem xij, wb yuav ib tau pem xij, wb yuav ib tau pem xij ntawd na yom, muab nqus ib nrab rau nws, caij nrab tuaj pem no tseem tshuav deb ces tseem pais los ces muab nqus ib qho ntawd, nws muab nyiaj rau wb tsis kam ua. Pw pem. Los los pem. Luaj luaj phaj. Coj ntawd noj noj qab tseg. Qhov poob no, qhov poob no, thiab koj lub mov li. Tsis tab diav seem yog. Noj su qab kawg nkaus, noj pem hav ntoo no txias txias kawg li, noj su tshuaj tas ces peb ho yuav coj nej sawv daws ho nrog peb pais ua nrov nroj kab dais dua na. Ib txhia niam laus lawv ho nyob ces ub ces lawv tseem tos cov Hmoob nyob tim no khawb hauv paus kab dais coj mus rau lawv ua tshuaj, ho peb nyob tim no peb tseem muab hauv paus kab dais khawb pov tseg. Ntau tiag tiag, tu tsawg xyoo yeej tsis dua li cov nroj kab dais. Caj puag tid los los. Thaum yus tsis muaj mas nqhis tas, thaum muaj ntau no mas noj tsis yeej mas cav ua rau yus tsis nqhis thiab yom. Yam twg yus muaj ces yus loj tsis tau mas qab. Zoo li koj ib tsob thiaj xum nyiag, thiaj xum tau. Pleev nyob tag. Ntxoov hais tias hnyav hauv zauv nim pov no ces hnyav hauv zauv ko. Nim pov no nim pov lauj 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 lauj. Tsis koj pom li ne, hnyav hauv zauv nim pov no nim puag tsa siab nim puag tsa taw hlo. Mas los kuv los tsis lauj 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 tsis tau tas. Kuv pom kuv ua. Hauv zauv nim puag no nim puag noj mab tseem peb cov peb noj noj cov peb muaj zaub ntxuav qhov ncauj tsis puas noj tsis li lauj lauj tau tas. Cia li tsa taw. Cov ntawd laus laus no xuas piam tiag. Qhov zaub kaj no noj qab dua, koj muab zaub them tas no yom. Nej mov tsis pawv. Kuv los tau tab tuaj, yog kuv tab tuaj kuv hais koj. Mov, mov. Tsis hnov. Mov. Los pem los ho los yog ua cas las. Yog kuv tab tuaj mas, Noj mov tsau lawm na. Puas tsau hab Zeb? Peb yuav rov qab mus ua teb os, sawv daws ho nrog peb mus ua teb dua na. Niaj hnub no ces noj su tas npaj zawm peb tuaj dob nroj kab dais ntawm no dua. Puas tawv thiab? Kuv koj pob zeb ntau dhau. Koj tsis paub ua dab koj kuv mam ua. Tsam pliag koj ho, koj siv siv zog koj muaj zog ces koj ho ua lawm os. Rau pob zeb me ntsis thiab. Tawv tiag tiag yom. Tawv. Zeb, hnub no koj me pab tsi os? Hnub no koj me pab tsi os? Koj tuaj nrog peb ua teb tshuav koj me nkawd na, koj me nkawd hnub no nkawd pab tsi os? Nkawd muaj nkawd tua ob niag nyuam qaib tim tsev teb na hnub no. Rov qab pem tid los. Ces tej zaum pais ces ntshe yuav rov qab mus pw tid dua cas. Ntawd ces koj tsis pais pw tim teb os? Npaj tias yuav pais luaj qha no ces muaj kab mob ntawd ces peb ces nyob rau tsheb xiaj ces rau lawv pais ib ob hnub. Nej luaj qha qhov twg? Luaj qha tim qhov ib pais pais kuv coj koj pais saib kuv me nkawd. Ho nej twb tsis muaj tsiaj nej lam tu qha cia ha? Tsis muaj tsiaj tab sis mas lam tu cia, yog tias Muaj nyiaj ces mam yuav rau, yog tsis muaj los tus cia ntawd thiaj nej thiaj tau tso. Peb twb tsis muaj tsiaj li. Peb lwm hnub kuv me tias kuv yuav txiv kuv me mam muab ib tug khib cuam kuv noj no ntag. Tas laus dhau. Kuv ces xyov yuav txiv los tsis paub mus ua neej li, xyov ua cas li lauj. Peb lub qha peb lub tshav nyuj, lub no tsis muaj zaub nyuj li, tib co hav ntoo lug nyob qhuav qhawv hauv no xwb, tsis muaj zaub li thiab. Nyuj ces nyab lawv muaj ib leeg tug lawm, kuv ces tsis tau muaj neej ces kuv tsis tau mus laiv nyuj ho nyab thiab. Luag ntxhi lawv cov muaj neej li ntawd ces lawv muaj nyuj, muaj ib leeg tug nyuj leeg tug twm. Luag ntxhi muaj twm, nyab kheem thiab nyab tsim lawv tsis tau muaj twm, lawv muaj nyuj xwb. Koj twb tsis xyuas riam, xyuas riam yuav muab cov ntawm koj xyuas riam, txiav thiaj li tsis raug hlo. Kuv phaub si ib rab kawg. Los peb ua sab tom no ke coob coob thiaj lom zem. Nrog peb ua sawv daws khawb kab dais thiab nroj paj zaub kauv thiab na, cov uas ntsuag ntoo loj loj li nej pom no ces yog nroj paj zaub kauv no. Nws yuav tawg paj rau thaum lub ob hlis ntuj os cov paj no na. Puas sab neb os Luag Ntxhi thiab Nyab Kheev? Sab kawg nkaus li os yog. Nrog peb khawb pom phab ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb ces luag ntxias lawv pab peb ces mus ua liaj ua teb xwb ces niaj hnub thaij tej ne. Kuv yuav mus teb rau nej saib, rau nej cov phooj ywg sawv daws saib los nej thiaj tas li cas na. Kuv saib tus lub koj, kuv sib pauv hlau yom. Koj loj ces koj tab tom. Tsob no thiaj ntse os. Tsob no mas koj tsev tsis zog li os. Koj nqa kiag saud los koj qhuav los ces. Lub caij no pais thiab ces yom. Cov nroj kab ntais no, cov hab no nws koom loo ces nws ntswg. Cov no nej muab hu cas? Nroj ka la mas. Tab sis peb muab hu phom phab ntau. Peb hu ka la mas thiab phom phab thiab kab dais no peb yam. Nrog peb nyob tom, nrog peb tom peb zos tom no, cov Hmoob tom teb no thiab cov Hmoob nyob tom nej puas coj sawv tsees li cas? Tsis ib yam. Muaj pob zeb ces tsis zoo siv zog li. Hav tawv dhau yom. Rho tsis laib saib tes. Ib ob peb. Cov phooj ywg, tseem khawb kab no rau pob tw, khawb kom thoob plaws, khawb kom tas, nyom thiaj tau kev hlua me ntsis na. Hli nqaij hli tsab tuaj los? Ib tsab, ob tsab, peb tsab, plaub tsab, tsib tsab. Wb nqa ib tsab tuaj. Nqa tsab tuaj los? Wb nqa tsab no tuaj. Tos. Tus hlub mas nquag tiag tiag, nws ib leeg nws tsis kam peb khawb no na. Tsis tiag mas. Xa nws av mas dawj lawm hlo na. Tseg tsob npoom ko nws nyob nws. Lwm hnub nej thiaj li tuaj tho coj mus noj. Puas sab los? Los tus hlub, twb muaj kuv nyob ntawm no tseem sab thiab. Ko ces kuv sab kiag thiab. Ob tsob plawv koj nws nyob nws. Rho puas laib os. Muaj zog kawg li. Cov pos phab no xa rho los rho los xwb. Luag luag mas, luag ntxhi nteg ne. Yav tsis muaj suab luag. Ze kawg mas. Rho tsis laib. Txhob khawb tsis sab tej khawb rau lub nrad lub plawv koj ces. Pom tshauv. Tsis tau tu. Nej twg yuav nroj paj dawb no ua tshuaj no ces hais los peb tuaj khawb ntau tiag tiag. Ntau tshaj plaws na. Qhov no pub pem ub pem ces tib co nroj paj dawb yom. Nej lub qha no muaj ntau tiag tiag yom. Ntau tiag tiag, cov teb tham los pem no, teb tham los pem no. Yog tsob pos koj, koj pos tsi? Nej pos mas tsob ko muaj ka thas ntag. Pos rau miv tsob ko, tsob ko cov txiv ko kuj noj qab thiab os. Hnub nws cov txiv siav, koj pom cov rau haib, cov pos haib ko. Tsob ko mas zoo tiag tiag yom. Mab loj tiag tiag. Khawb puas laib nyob hauv lub pos ntoo loj loj. Tseem yog cag xwb los yeej hlav tau li os. Yog muab lov kiag koj mam li khawb. Txhob nyom rab hlau, txhob muab nyom. Txhob nyom. Txiav kiag tus ntoo ko. Tsob pos tas nyob tom ko, tsob ko. Khawb kom qab. Qhov ko nws yog lub hauv paus ntoo, qhov koj txiav nws thawv thawv koj. Kiag lauj. Mas tsob ko ntoo dab tsi? Tsis, tsob ntawm ko ho. Paub ntoo ko na. Paub tshaj kuv thiab. Thaum muaj ntov thaum twg nyob ne. Yog mas, nyob ne. Nws zoo. Nqaij nkauj npua zoo kawg mas, lawv ua tsev nyob no tsis zoo. Tsob ko pos thav. Tej zaum kuj yuav kaw ntoo pos. No ces kuv phaub tab tom yuav hlawv lub pawg no na. Khaub ces twb tu tu kev luaj kev tu rau peb xyoo no los twb tseem tsis tau tas, twb yog khaub no li thiab. Muaj khaub no ces nyom tsis tau kev tuaj ces nyuj ho tsis tau zoo noj. Ua teb heev os, tus no ces tau ua tuaj ces tsis so li. Cas so, dag xwb, txhob ua heev thiab sab sab li os, nws laus luag ntxhi. Ua heev thiab laus sai mus. Ua heev thiab laus. Ces luag ntxhi peb khwv dua yom. Peb khwv kuv twb los. Kuv tseem zoo nkauj tshaj ntxias no na, lawv hais ntawd na. Tsis, koj tseem zoo nkauj tshaj kuv. Koj yeej ib yam hluas zog poj ntxias, poj ntxias yug ces poj ntxias tsis puv koj ces poj ntxias tsis tshua puv li koj ces. Tuaj kuv laus dua tiag. Koj tsis pom poj ntxi nqaij puv kuv ces poj ntxi nqaij liab liab laus dua kuv. Kuv laus dua koj. Kuv laus dua koj. Xab phaj, ntxi, poj ntxi puv kuv thiab poj ntxi tha tshuaj ces poj ntxi ob sab plhu liab. Ces li poj ntxi qhov yog nyuam nkauj. Kuv laus nej ntsia nej ua zoo ntsia. Nws, nyom no seb puas zoo nkauj luag ntxhi. Poj ntxi zoo nkauj, zoo nkauj li kuv poj ntxi os. Peb nug no zoo nkauj twb tsis tau npaum Nyob Kheem thiab ntuj. Poj ntxi thiab poj ntxi nkawd zoo nkauj li kuv lawm na. Tus twg mam zoo nkauj li koj Nyob Kheem. No ces kuv txiv zom lawv pawg ntoj pem no. Dag xwb poj li ntxi lawv lub cov dag xwb peb cov no muaj txiv ces tsis zoo nkauj li. Muaj txiv tsis zoo nkauj tag mus ko. Muaj txiv thiaj zoo nkauj thiaj muaj txiv os, tsis zoo nkauj peb thiaj tsis muaj txiv mas yog ntxhi yom. Zoo nkauj thiaj muaj txiv mus yog. Twb muaj txiv tsis muaj cov nyiam thiab no, peb cov no twb tsis muaj txiv kuj tsis muaj cov nyiam thiab no yog. Yog kawg. Peb cov no, peb cov no mas ua neeg xiam, ua yug los xiam tiam dhau. Peb os. Tsis muaj neeg nyiam ces, tab sis kuv twb muaj Zeb os. Koj twb muaj Zeb os, ho kuv mas kuv tsis muaj. Muaj kawg poj ntxi, tsiaj ua li nej twb tsis nyuaj nyuaj siab. Kheem mas tu siab tas siab peb tus. Hnub no ces Tsim thiab nyab Tsim nkawd tus me ab, peb tus me ab mos ntawd nws tsis xis neej tsis xis nyob ces nyab Tsim nkawd tseem thiab kuv niam lawv sawv daws kuj nyob nrhiav tshuaj rau me ab. Kuv txiv thiab Kheem thiab Luag Ntxhi thiab nyab Kheem thiab Zeb peb tuaj. Ces peb tseem ua teb ntev ntev thiab tej seb peb ho ua tas li cas thiab. Yuav ua kom txog pem no peb mam mus tsev na. Sij hawm los tsaus ntuj thiab ces mam li nyob zoo rau nej sawv daws, sib ntsib dua na.